rentre pas dans le bac, dit la Guivre au poète. À quoi bon tant de peine? Quel est ce but menteur vers qui ton pas s'effrène? Tu portes tes désirs comme un pauvre son sac, harassé pèlerin, où viens et te repose, parmi les glaïeuls d'or et sous la lune rose, auprès de moi la Guivre. Oh poète, où vas-tu? Ne cherche plus des sons, des formes et des lignes, moi seul peux t'offrir des voluptés insignes. Regarde donc briller, sous l'eau bleue, mon sein nu, et tout mon corps lascif, qu'un reflet d'astre moire, prêt à l'étreinte aiguë où se plaît un amant. Non, tu résisterais à mon enchantement. J'écoute sur ta lèvre un mot vague, la gloire, la gloire. Et c'est pour un rameau de son laurier qu'elle t'accordera peut-être que tu gâtes ainsi l'heure et le temps, et que tu vis en hâte, en labeur et traînant tes soucis, bézessier. La gloire, inaccessible ou perfide maîtresse, se refusant à qui prétend l'apprivoiser, et toujours déchirant travers la caresse, dure, menteuse, atroce, au sinistre baiser. La gloire. Écoute donc, je vaux beaucoup mieux qu'elle. Elle ne vit qu'un jour et je suis éternel. Car puisqu'il faut enfin, pour charmer ton essor, que je dise mon nom, je m'appelle la mort. La Guivre est un surnom vague dont je m'affuble. Chaque saule a frémi sous la claire chasuble d'argent mystique et pur dont la lune levait. Floréal, dans les prés mûrissants qui rêvaient, pousse un lointain soupir. L'air tiède sans parfume. Les fleurs ont des frissons parmi la blanche brume. Les chuchotants roseaux se rassurent entre eux, comme ils peuvent. Là-bas, au dos lointain cendreux, le grand sanglot d'azur indéfiniment entraîne. Du nord frais partout s'élève dans la plaine, triste et doux à pleurer comme un glas cristallin, la chanson des crapauds. D'un grand geste câlin, la Guivre, quittant l'eau, rampe jusqu'au poète, et de ses froides mains vient caresser sa tête. Elle brûle, dit-elle, à mes seins de fraîcheur, pour la mieux reposer, appuie-la donc sans peur, et goûte un peu ma chair. Sens-tu comme elle embaume? Mon rire est une flûte et mon regard un baume. On m'a calomnié abominablement en disant que je suis un paquet d'ossements. Vois donc mes longs cheveux et ma hanche polie, et dis la vérité. La mort est très jolie. Mes jambes ont parfois le reflet du saphir, quand le flot amoureux, en se jouant les lave, et leur forme est parfaite. Elles peuvent s'ouvrir au désir suppliant d'un mouvement suave. Poète, prends-moi donc sur ton cœur fatigué, et puis possède-moi en l'écume du guet, que je t'enseigne enfin la volupté réelle, la seule, et dont jamais aucun amour charnel n'a pu donner l'idée à l'homme inassouvi. Ah, viens, tout bien-aimé, que tu sois ravi, que mon baiser tenace enfin te rassasie, toi, comme le soleil ardent, luxurieux, altéré de nectar, affamé d'ambroisie. Pourquoi donc hésiter? Tu seras très heureux, je t'assure. Et d'ailleurs, avant toi, combien d'autres? Vilains, soudains, bourgeois, papes, rois et apôtres, avidement sur moi se pâmèrent sans fin. Que je sache, aucun d'eux ne s'en est jamais plaint. Et toi, ne veux-tu pas essayer de ma couche? Tous, d'un spasme éclatant et profond traversé, succombaient en baisant éperdument ma bouche. Jamais de mon étreinte il ne semblait lasser. On m'appelle la mort, mon nom seul est farouche. Je suis une étayure aux millions d'amants. L'amour en soi m'adore et nos enlacements splendides, tu le sais dès longtemps, ô poète, toujours de beaux sujets décoratifs en quête.
montre à l'univers la suprême beauté. Et nous ferions aussi un admirable groupe, parmi les flots poussant l'un vers l'autre leur croupe, si mon chant caressant peut se faire écouter.